الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Aziya 10 Ramzan, añí onorár bái Cék Burhán, añár amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahor hukum loi fura Ruáingga koumor muntu házir óiyi kessú Ramzan mubarakor fazail boyan goríbolla, ar ehón koumor bútore solodde hálotor mutallek kessú hotá hoibólla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá beggúnottú zana asé, ki buli hoilé, Ramzan Córif zibá asé, íba azim mac, hedayotor mac, rahmotor mac, mogferator mac, Kuran nazil óiye de mac. Ramzan Córifor 30 din ar 30 rait Allaré razi goríbolla ar Allar loiyóre dhaka óibolla mubarok din ókkol ar mubarok rait ókkol. Etólla ze maincé Ramzanor hók ada goijjé, ruza rakíyore, tarabi foriyore, nofóliya ebadot goríyore, bicí bicí Kuran telawot goríyore, ar zikir askar goríyore, Allah taala íbar fisór gunáre maf gorí dibo. Hoto boro kúcir hotá ke ze maincór guná maf ói giyé goi, Allah taala íballa ói giyé goi, ar íballa buliyore jonnotor rasta asan ói zagói. Duniya ar akérator kamiyabi híbar hátor mazé ai zagói. Kintu ze manúic duniyar fitna Añára boi táki, no faiyum decór cánti, górot añára boi táki, no faiyum decór cánti. Aiyó beggún moidanot zai, Arkanor azadi lagi. Zaya gorí félaiye. Ar Ramzan Córiforé lot faiyóre nizor gunáre maf gorái no fare, íballa buliyóre borbadi ar hálakot baade kiccú nái. Kiyólla buli hoilé, Jibrail alaihissalatu wassalame endilla maincólla buliyóre bodduwa diyé. Ar yíanor uore huzur sallallahu alaihi wasallame amin hoiyé. Etólla añára ar onorá bicí bicí kucíc goríyum bodduwattú basiyóre, hálak no óiyore, kamiyabir rastaré ektiyar goríbolla. Allah subhanahu wa taala ummote Muhammadiyare fañssán boro boro neemot diyé. Ek lombor mazé óilde iman, dui lombor mazé óilde Kuran, tin lombor mazé óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam, sair lombor mazé óilde Ramzan mubarok, fañs lombor mazé óilde Cóbe Kodor. Etólla añára nizor kimoti imanor mazé honó hálotor mazé gunár dag foitto no diyum. Kuran Córiforé bicí bicí telawot goríyum, ar mubarok macor mazé huzur sallallahu alaihi wasallamor uore bicí bicí dorud bijiyum. Ar Ramzan Córiforé kodor goríyum, ar Cóbe Kodoror fazailoré hásil goríbolla buliyóre hár woktor mazé toiyar tákiyum. Hás goríyore onorá Ramzan mubarokor mazé Kuran Córiforé bicí bicí telawot goríba. Kiyólla buli hoilé, Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor zoriya tinnán cizor kimotoré barái diyé. Ek lombor mazé nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, íbar uore Allah taala Kuran nazil goríyore íbar cán edde ar tobkaré barái diyé. Dui lombor mazé óilde ummote Muhammadiyalla Allah subhanahu wa taala Kuran íba nazil goríyore oinno ummot ókkol ar oinno koum ókkolor uottú ummote Muhammadiyar kimot ar córafotoré barái diyé. Tin lombor mazé óilde Cóbe Kodor rait, íbar mazé Allah subhanahu wa taala Kuran nazil goríyore oinno rait ókkolor uottú rait íbar kodororé barái diyé. Ziyánoré Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé hoiyé, Cóbe Kodor zibá asé íba 1000 macottún aró afzol ar behétor. Ze Kuran Córifor zoriya Allah taala añárar kodor ar córafotoré barái diyé, e Allar cúkuriya ada óibolla ruzar hálotor mazé añára Kuran Córiforé bicí bicí telawot goríyum ar nizor zindegiré Kurani zindegi banaibólla buliyóre kucíc goríyum. Kiyólla buli hoilé, Allah taala Kuranoré insánor hedayotolla buliyóre zoriya banaiyé. Ehón Romzanor foóila rahámotor 10 din guzori giyé goi. Zetará rahámotottú borat faiyé, ítarar nosíb hoto bála. Ar zetará mahárum giyé goi, ítara bicí bodnosíb. Kintu samne Romzanor 20 din ziín niki baki asé, añára iínoré kimoti banaiyum, ar din iínor mazé bicí bicí Allah taalaré razi goríbolla buliyóre kucíc goríyum. Yárbaade aññí ARSAr sáti ókkol zetará rait din koum ar wotónolla bicí bicí kurbani diyóre aiyór, íinoré hétab goríyum. Ke Allah taala honó hálotor mazé onorár kurbani ar mehénnotoré zaya nogoríbou. Yar agottú ARSA jomáator mazé nefaki tobiyot ar dojjali sífotor sáñti ókkol accíl, ziíne tonzimor torokkí ar Arkanor zomine saádde endilla kurbani nodiyóre, bolke nizor mustakbel ar fémilir mustakbeloré banaibálla bóliyoré kucíc goijjé. Ar báf yían loiyóre ARSAr mazé accíl. Kuranor mazé zútha zútha hálaf goríyoré Kuranor uore danar besakinar mazé honó no honó cókol loiyóre táito, ziyán Amir sáfor torfótti soktótti sokto mana accíl. Éçe aró becá-becí dojjali kuwot ókkol miliyóre ARSAre mukammol touror uore hótom goríbolla kucíc goijjé ar gorát asé. Kintu Allah taalar lak lak cúkuriya ke hókkor uore kayem asé dé jomáat ibáre Allah taala baiccé. Añára boi táki, no faiyum decór cánti, górot añára boi táki, no faiyum decór cánti. Aiyó beggún moidanot zai, Arkanor azadi lagi. Duniyair mazé hók ar bateloré zahér gorí diyé ar zahér gorát tákibo. Onorá sáñti ókkol, mubarok amol yíanor mazé sabet kodom asó dé ar batel ókkol loiyóre mukabela gorát asó dé yíanor mazé becá-becí onorár cúkuriya. Zorra borabor poricán ówa noforibó, Allah taala añárár fúañra asé. Ar onorá sáñti ókkol e hotáganoré bicí cúndor goríyoré yad rakíba ke Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuye formaiyé, batel ókkol hámica nizoré hókkor uore asé hoiyóre dabi goré, zendilla néki dojjali gurúf ókkole dabi gorér. Lékin notija hár hálotor mazé Allah taala hókkor uore asé dé ítarallá raikké. Ar onorá sáñti ókkol e hotáganoré yó yad rakíba ke dojjali gurúf ókkol ítara nizor kuwot ar córkari kuwot milaiyóre ARSAre hótom goríyoré, sóru somána hári loiyóre, zimmadari bák goríyoré háibolla acá goríyoré ze hámla wá ziro puaingor mazé goijjé, Allah taala íbar mazé hondilla ARSAre izzot diyé ke uggúa sáñti foijjonto mamuli zókmi no, bolke ultha ítarattú 18 zon foijjonto mair háiye, ar ítara hondilla córom faiyé ar cékosto háiye. Añára kamiyabir din íinoré honótte nofóraiyum, alhamdulillah. Aró onorá sáñti ókkol e hotáganoré bicí cúndor gorí yad rakíba. Iín goddar ókkol ziín néki afósor mazé ek óiye ar keém ókkolor mazé dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorér ar gorábar, ítara afósor mazé hoitó dé, añáttu folonor fúañti jonnotot za foillé jonnotot uddúa nozaiyúm. Héndilla ekzon arekzon loiyóre noforot rakító, ze noforotoré Amir sáfe buzdi diyoré hótom goríbolla bóliyoré kucíc goijjé. Endilla insán ókkolor ekúa bicí deri notáibo, Allah taala ítararé nistó nabud gorí felaibó. Akérottú aññí fura Ruáingga koumoré e hotán hoibólla bóli saiyúm ke añára Arkanor zominottú honó hálotor mazé fiddhiyoré nozaiyúm. Ar incá Allahu taala añárár kobor Arkanot óibo. Ar Arkanor zominolla ar Ruáingga koumor hókkolla zeto kisímor kurbani asé, incá Allah añára di zaiyúm. Eddúrot mazé aññí nizor hotá hoóiyoré fúrai diyúm. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.